Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. Dai ning 2017 ning, October 26 ya shana shiga ni hpe ngai Shadang Jangmaw Shanglila Hte Rau, shi manam ji san mai kaw na hti shana sa wa na ga ai law. Lailawn Dabang Pati Komiti ni, KIO masat nhtoi hpe shareng shagrau hpyen tsi rung hte munglai hkyet hpyen tsi rung ai. Lam ni gaw, Myen hpyen Naypyidaw ginjaw kaw na sha, Gawng Ring Mahkri Shawn Hpung, မူရင်းပိုင်ရှင်က နိုင်ငံတော် re nga ai. Shi rai dai npu ya jahkrat jai. Mu Seng Htu na matu, laisin သက်တမ်းတိုးနိုင်မှု တရား n law taw nga. Mai na grau kaba hku. Du gaw, Ating ko da zra di, zra u, ne mungdan gaw, shing hkum htim hta ai, ngwi pyaw di hku di mungdan, bawng ring ai mungdan de du wa ai, dai gaw, yawng. Wunpawng Shanan Chyum Sharin Dabang a sanit lang na jawng yu hpawng galaw ai shiga, Mukawng ginra, Kani Nanghpawm Patsan Komiti kaw na hpaw da ai Wunpawng Shanan Chyum Sharin Dabang a sanit lang ngu na jawng yu poi hta, marai 55 tawn jasan da lu sai hpe chye lu ai. Masat yang sanit Wunpawng Shanan Chyum Sharin Dabang kaw tawn jasan hkam la ai masha 55 hpe, shata masum tup, Chyum laika sharin ya ai lam hte, kaga chye ra ai hpaji ni yawng hpe sharin ya ai re hpe, tawn dabang up kawn tsun da hta, ya ten Patsan Kani Nanghpawm jai lang ai masha, grau law ai. Yu Shakawn Hpaw Hpawng hpe, October 26 ya shani, Myitkyina ginwang, Hkalup Sasana Chyum Jawng Wang kaw galaw sai re. Hpawng hpaw lamang hta, Jahpawt hkying 7, hkying 4 PM aten, kaga ginwang, buga ni hkan na, magun lit gun sa ai hpe, hkap la kyu hpyi shaman galaw ai re hte, ginwang kanu num komiti ni lit la nhtawm, shana hkalum lamang hpe galaw sa wa na re hpe chye lu ai. Ndai 125 ning hpring, Jubli chyeju shakawn hpawng hpe, October 26 kaw nna, 29 ya shani du hkra, galaw sa wa na rai nna, October 27 hte 28 ya shani hta, chyeju shakawn manau nau na re hte, 29 ya shani hta mung, hkalup hkam ya ai lamang galaw na re hpe chye lu ai. Myitkyina ginwang hkalup hpung ginjaw kata, buga hpung 68 shang lawm ai re hpe, shi sawk du leng shana wa ai. Siria mungdan kasu kabrawng hpung, lang hpung ni kawn, dap jung shara jahkrat da ai. Sinpraw Gaungda ginra na shara mung rai nga ai. Siria ban na lam na chye lu ai. Myen mungdan gaw Facebook hpe majung sung lang ai rai nna, shiga hti ai, radio madat ai lam hpe mung n galaw ai sha n-ga, mahkrum majup n nga ai masha nkau mi Facebook kaw shabra da ai shiga, n jaw n teng ai shiga, masu ai ni hpe kamhpa nga ai nga nna, Daw Yin Min Lai tsun ai, matut tsun ai. Mungdan hpe n hkrum n ra jahten sharun byin shangun ai, ahtu hkra shangun ai lam, ahkyak la sa wa ra ai nga nna mung, akyu ara jaw ya ai, 25 ya shani du hkra galaw ai Communist Party hkum ra ai Mao Zedong hte Miwa mungdan sut masa chying, mungdan na tsaw htum akyu Xi Jinping hpe mung galaw ai sha n-ga, masing jahkrat da lu sai re hpe AP lengmat, passport gaw ahkang jaw dat ai majaw re lam, hkawm sa ahkang lu sai re hpe mung chye lu. Asha mungdan ting hta ya shani, lani mi sha, tara Myingjan hte Kawngju muklung hpe matut ai high speed hkrang leng hkrun lam masing hpe n ra sharawng ninghkap ai shawa masha marai 200 daram gaw, Hong Kong rapjaw shawng kaw shawa ninghkap n-gun madun nga ai ni hkran du hkra, Miwa asuya palik n-gun jat bang wa na hpe, Hong Kong mung shawa ni hkrit tsang nga ma ai sha n-ga. Dai shara ni kaw nga ai Hong Kong mung shawa ni gaw, Miwa asuya upade mahtang lang ra na kun, Hong Kong upade mahtang lang ra na kun ngu ai hpe myit up nga ma ai re. Joshua Wong hte Nathan Law gaw 2014 shaning na Hong Kong kaw asuya ninghkap shawa n-gun madun ai aten, ahkang n lu asuya rung ni de shang dingsa ai mara amu hte, lai wa sai August shata kaw nna hkyuk htawng kaw sharen da hkrum ai re. Joshua Wong, Nathan Law hte Alex Zhu ni gaw, 2014 shaning na nhtoi 79 ya na ai Umbrella Movement shawa n-gun madun ai hta, woi awn ningbaw ai majaw, tara rung kawn shata 6 kaw nna shata 8 du hkra, htawng dam ari jaw da ai kaw na, Oktoba 24 ya shani, gumhpraw pahkam hte htawng kaw na le wa ai re hpe chye lu ai. Shik shanut la ai gumsam magam ra lata poi bai galaw na shiga. Kenya mungdan hta mung shawa ni hku nna, ningpawt ninghpang gawda tara ahkaw ahkang hte maren galaw lu na matu, Oktoba 26 ya shani bai galaw ai gumsam magam ra lata poi hta, ra lata pa jaw na matu, gumsam magam Uhuru Kenyatta kawn tsun shadut ai hpe BBC shiga hta tam dun da ai. Gumsam magam Kenyatta kawn shi sumla hkrung hku nna, dan tawk shapoi ai mungga hta, mungdan ting shimlam dap shara jahkrat da sai ngu tsun lai wa sai re. Mungdan hpe hkrup mara shuk shanut hkra galaw na n re nga nna, ga sadi jaw lai wa sai re. Kenya ninghkap ningbaw Raila Odinga gaw ndai ra lata poi gaw, tara rap ra ai ra lata poi byin wa na n re ngu tsun ai sha n-ga, ra lata pa n jaw ai sha, gumlang na matu shi hpe madi shadaw ai masha ni hpe tsun shadut ai re hpe chye lu ai. Ra lata poi hpe jahkring da na matu, hpyi shawn laika pa hpe tara rung daju kawn jep joi ya ai lam n nga ai majaw, ra lata poi hpe masing hte maren galaw sa wa na re lam chye lu ai. Mungdan a sinna maga Kisumu ginwang hta Mr. Odinga hpe madi shadaw ai masha ni hte palik ni a lapran manghkang byin lai wa sai re hpe matut chye lu ai. Laija TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.